على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Kito jadikan salawat iko kebiasaan kito salalu hari. Di mano sajo kito barado, di gunuang, di lembah, di pasa, di kantor, di rumah, di mano sajo kito barado, jadikanlah salawat iko suatu kebiasaan untuak kito. Karena dengan bersalawat, mudah-mudahan kito manjapuik hidayah. Dengan bersalawat ko, dapek menghampirkan kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iko adalah identitasnyo urang mukmin. Dan mudah-mudahan kito dijadikan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, sidang jamaah zikir, sidang jamaah ilmu nan dimuliakan Allah. Pado malam hari kini, kito mandapek karunia dan rahmat nan luar biasa. Kito ndak tamu doh ko. Kalau kadatangan tamu rasonyo asiang. Kito kadatangan saudaro, kito kadatangan guru. Ya, jauah baliau dari Sumatera Utara, kemudian sampai baliau di Taram, surau Angku Mudo Sawir. Kemudian sampai pulo baliau ka surau kito. Itu perjalanan beliau dek Allah Ta'ala. Pertemuan kito jo beliau kini ko ndak lain ndak bukan, lah tertulis dulunyo dek Allah Ta'ala di Lauh Mahfuz. Lah ado tertulis ambo duduak dakek beliau ko dulu. Kalau ndak ado tertulis, ndak akan ado iko terjadi. Manopoki janji kito. Janji yo ditopoki. Begitu pulo dengan kematian. Nan kematian ko makin dekat, makin dekat, makin dekat. Sasuai pulo dengan nan lah tertulis dek Allah Ta'ala. Hari sekian, jam sakitu, bulan sakitu, umur sakitu, tempat itu. Lah ado tertulis dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito manjalani sajo lah. Sidang jamaah zikir, sidang jamaah ilmu nan dimuliakan Allah, insya Allah. Bermohon kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam suasana kini ko, kito masih lai dapek berkumpul aja iko ko. Bermohon kito kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu memberi kenyamanan dan keamanan. Amin. Baa dek baitu, makin hari kito ko makin dalam kesulitan. Makin hari tantangan iman makin berat. Makin hari cobaan makin kuat. Untuak itu, iman kito harus meningkat. Kito harus menjadi seseorang yang bertakwa. Jua kito capai takwa tu, indak lain indak bukan dengan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Perbanyaklah duduak dalam majelis ilmu takah nan kini ko. Perbanyaklah duduak dalam majelis zikir. Bermohon kito kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan wirid kito ko menjadi warid, anda. Wirid dulu mako akan menjadi warid. Warid daripada Allah Ta'ala tu nan akan kito nanti, itu nan akan kito tunggu. Petunjuk Allah Ta'ala tu nan akan menuntun kito. Dan mudah-mudahan dengan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako turunlah laduni ka masing-masing kito, anda. Laduni tu nan kito harapkan kepada Allah. Wahai Allah, turunkanlah laduni Engkau, ya Allah, kapado kami-kami nan berzikir, ya Allah. Kapado hamba-hamba Engkau yang berzikir, ya Allah. Karano di zaman kini ko, tanpa laduni kito, kito diambang, diambang a kito, diambang kebinasaan kito kan. Iyo, paralu kito kini ilmu laduni. A nan dikatokan dengan ilmu laduni, ilmu nan diborikan bona dek Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dado kito. Dengan ilmu laduni itulah, ha? Dengan ilmu laduni tu kito manyampaikan yang hak itu iyolah hak, yang batil itu adalah batil. Dengan laduni itulah kito tegakkan kalimah la ilaha illallah. Sidang jamaah zikir nan dimuliakan Allah, insya Allah. Kito kini ko dalam keadaan sakik sadonyo kini. A panyakik kito? Panyakik yang amat berbahaya. Bahkan labiah borek daripado panyakik nan sadang kito takutkan kini, yaitunyo panyakik virus. Ado panyakik nan labiah berat daripado itu, panyakik itu, kito panyakik hati kini. Banyak nan sadang sakik payah kini. Ah, panyakik hati, sakik hati takuik ka taimpik. Andeh takuik ka taimpik namonyo. Sakik hati takuik ka taimpik deh. Tagak denyo bisuak awak ndak agak deh. Tagak denyo bisuak awak baitu kan leko. Iri dan dengki. Tu sakik namonyo. Harus kito barobat itu. Ha? Deh, inyo baru-baru, wak lah lamo. Ka baponyo inyo sajo, hati sadang sakik, segala berobat sebelum datang Allah manjapuik kito. Sia nan paliang payah sakiknyo tu adolah setan sekonas. Baa panyakik setan tu? Wahai Allah, den lah lamo di sarugo, den lah lamo baibadah ka Engkau, wahai Allah. Sadangkan Adam baru ka muncul, inyo pulo ka jadi pamimpin kami. Adam ko pulo nan ka maatur kami, wahai Allah. Iyo ndak ka tunduak den ka inyo doh, ya Allah. Den ko ahli ibadah, den lah lamo ko, ya Allah. Lah lamo den berjuang, ya Allah. Lah lamo den dokekkan diri kepada Engkau, ya Allah. Den ndak ka sujud ka Adam ko doh, den ndak ka manghormati Adam ko doh. Mako, murkalah Allah ka iblis, tabuanglah iblis daripado iblis laknatullah, hanya gara-gara keangkuhan dan kesombongan. Kito kini sadang sakik itu hati kini ko. Ah, ubeknyo panyakik hati tu. Ah, ubek sakik hati tu nak jan itu juo. Namuah putus silaturahim dek inyo. Putus sak songko dek inyo. Urang alun tontu ka manggeser awak lai. Ah, nan ka digeser. Baitu sakiknyo ati, segeralah bertobat kapado Allah. Sampai-sampai jo guru bagai salah songko dek gara-gara nan itu. Tu lai indak disuruah awak, disuruah nan lain itu. Salah songko jo guru. Guru ka baraliah kasiah, kalau dek guru samo sadonyo. Andai kato guru baraliah kasiah, andai kato guru salah piliah-piliah kasiah, mako salahlah guru daripado adab. Labiah tahu guru jo adab daripado awak lai. Hati-hati dalam manuntut ilmu, terhijab awak kapado Allah. Andai kato hijab datang ka awak, adab salah di awak, ah, nan akan manyambuik narako jahanam nan akan manyambuik awak, andai kato awak salah dalam adab. Labiah rancak awak jatuah dari langik nan katujuah lai. Ado bumi nan ka manyambuik. Tapi andai kato salah dari adab, narako jahanam nan akan manyambuik awak. Satukanlah hati antaro kito sasamo kito, jan namuah kito dipecah belah dek iblis laknatullah. Sabab kito kini ko di hari kemenangan, jan pecah antaro kito samo kito. Satukanlah hati dalam kalimah la ilaha illallah. Ubeklah hati tu. Jo a kito ubek hati kito? Jo apo akan kito ubek hati kito? Cubo kito buka Al-Quran, surah Ar-Ra'd. Sabanta yo, Ustaz. Kito buka Al-Quran dalam surah Ar-Ra'd. Apo ubek sakik ati? Ko sakik ati kini ko? Ado urang wak sakik ati. Mandapek urang wak sakik ati. Takamuko urang wak sakik ati. Tu bahayo sakik ati, babahayo pado virus corona tu, Ustaz, deh. Itu panyakik nan paliang babahayo. Jo corona awak takuik, jo itu dipaliaro. Kito buka surek dalam surek Ar-Ra'd, buka pulolah di rumah beko. Dalam surek Ar-Ra'd ayat nan ka-28. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillahi, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Buka beko dalam surek Ar-Ra'd. Beko jan dikecekan, beko guru mado-ado sajo. Iyo, antah indak, buka. Aponyo Allah? Orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingat Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah, hati menjadi tentram. Kalau hati sakik, tentram ndak hati, yo? Jawabannyo tidak. Kalau dalam hati ado iri dengki, tentram ndak hati? Jawabannyo tidak. Kalau hati bagaduah, tentram dak hati? Jawabannyo tidak. Kemudian, apo ubeknyo? Ubeknyo hanya satu, dengan mengingat Allah. Kembalilah awak ka kaji awak copek. Sia awak ko? Apokoh ado awak nan punyo? Bulu soleh ko ndak awak nan punyo, Allah tu nan punyo. Allah ko bulu soleh ko nan punyo, kulik nan manempel ko ndak awak nan punyo, Allah tu nan punyo. Darah nan satitiak Allah tu nan punyo. Dagiang ko Allah nan punyo. Tulang Allah nan punyo. Hati Allah nan punyo. Utak, bonak, limpo, rabu Allah nan punyo. Hati Allah nan punyo. Hati adolah cermin. Hati adalah bersih. Manga dek ka disakikin ati? Baa dek ka dikotori hati? Kito berzikir juo, kalualah dari suasana itu copek. Kalualah dari suasana itu copek. Hantamlah, jua kito hantam, afdalu bizikiri la ilaha Allah. Illallah. La ilaha illallah kato lidah, Allah, Allah kato hati. Hantamkan, tembak ka dalam hati sanubari, manga engkau hati? Manga dek ka iri dongki engkau wahai hati? Manga dek ka boji bona jo si Fulan bin Fulan tu wahai hati? Manga engkau hati? Ruponyo bukan hati nan benci, bukan hati nan dendam, bukan hati nan iri dengki, melainkan iblis laknatul. Iblis nan malokek di siko, baa dek ka kito paturuik? Ha? Baa dek kito paturuik? Baitu panyakik kito. Baitu panyakik kito berbahayanyo. Tobatlah kepada Allah, karena Allah sangat cinta dengan orang yang bertobat. Kembalilah ka kaji kito, Ilahi, anta maksudi, wa ridha ka maslubi. Hanya Allah yang kito mukasuik, rida Allah yang kito tuntut. Kito nan sasurau ko, hakikatnyo badan banyak, hakikatnyo satu dalam kalimah la ilaha Allah. Kalau iyo lai baitu, tolong tanamkan ka dalam hati kini. Tapi kalau indak namonyo, ha? Berarti awak sendiri nan akan keluar dari zikir awak. Awak nan kalua dari zikir awak namonyo tu. Jan sampai awak berkawan dengan iblis laknatullah. Itu adalah penyakit yang berbahaya. Sidang jamaah zikir, sidang jamaah ilmu nan dimuliakan Allah.